Ikkine Khudro Kormo Bibongo Sutro bo Palittun Changma hodadi desona gora jar. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho subhamānavo todeyyaputto yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavā saddhiṃ sammodi. Sammodaniyaṃ kataṃ saraṇiyaṃ vītisaretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho subhamānavo todeyyaputto bhagavantaṃ etadavoca. Mui idikke sunyong, ek somoy Bhogoban Buddho Onatho Pindige tuli diya Jetobon hiyongot elo. Sei somoy Kosol rajar dhormo guru Todiyo Brahmonor puo Subhamanob nange ekjon manuj Bhogoban Buddho idu jeye. Jeinei je Buddho loi dole hoda batta alap salap gurinei ek hittedi bocchegoi. Ek hittedi boinei boi sei Subhamanobe Bhogoban Buddhore edikke guri hoye. Ko nu kho bho Gotama hetu ko paccayo yena manussānaṃ yeva sataṃ manussabhūtānaṃ dissanti hīnappaṇītatā. Dissanti hi bho Gotama manussā appayukā dissanti dīghāyukā. Dissanti vabbhāvādā dissanti appavādā. Dissanti dubbaṇṇā dissanti vaṇṇavanto. Dissanti appesakkā dissanti mahesakkā. Dissanti appabhogā dissanti mahabhogā. Dissanti nīcakulīnā dissanti uccakulīnā. Dissanti duppaññā dissanti paññavanto. Ko nu kho bho Gotama hetu ko paccayo yena manussānaṃ yeva sataṃ manussabhūtānaṃ dissanti hīnappaṇītatāti. He Bhogoban Goutom, iyanor karon hi? Iyanor hetu bak hi? Je karone manjor moddhe sigon dangore dega jai, olpo ayu, dirgho ayu dega jai, rogi, nirogi manuj dega jai, dol nei manuj dega jai ebong dol manujo dega jai, sigon poribar dega jai, dangor poribar manujo dega jai, gorib manujo dega jai, dhoni manujo dega jai, niso bongso manuj dega jai, uccho bongso manujo dega jai, duspraggo harap manujo dega jai ebong proggaban, giyani buddhiman manujo dega jai. He Bhogoban Goutom, manjor moddhe idikke bej kom ona, idikke parthokkyo thanar, sigon dangor onar karon hi ebong hetu hi? Kammassakā manavassattā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā kammaṃ satte vibhajati yadidaṃ hīnappaṇītāyatāti. Na kho ahaṃ imassa bhoto Gotamassa saṅkhittena bhāsitassa vittarena atthaṃ abhivattassa vittarena atthaṃ ajānāmi. Sādhu me bhavaṃ Gotamo tathā dhammaṃ desetu. Yathā ahaṃ imassa bhoto Gotamassa saṅkhittena bhāsitassa vittarena atthaṃ abhivattassa vittarena atthaṃ ajāneyanti. Tarpor Buddho hoide, he manob, ei songsarot kormoanoi praniunor nijosso nijor. Praniun kormor uttoradhikari. Kormoanei praniunore hone hudu jonmo obogoi obakkoi thik guri de. Kormoanoi bondhu, kormoanoi ekmatro thebar jaga. Sutorang kormoanei praniunore sigon dangor gore. Bhogoban Buddho edikke guri hole, Subha Manobe hoide, he Bhogoban Goutom, tor ei songkebe o bistarito guri bujei no diya hodanor ortho mui gome dale no bujongor. Tui doya guri more emon bhabe ekkena bujei de, jate mui tor ei songkipto o bistarito guri bujei noi de hodanor ortho mui jate gome dale jani parong ebong buji parong. Tena hi manava sunahi sadhukang manasi karohi bhasissamiti. Evang bhoti kho subho manava todiya putto bhagavato paccasosi bhagava etada voca. He manav, tahole tui sun, gome dale mon di sun, mui siyan hoi dongor. Todiyor hua Subha Manobe Bhogobanore oi bhante hoine janele Buddho tare edikke hoye. Idha manava ekaccha itti va puriso va panati pati hoti luddho lohita pani hata pahate nibitto adaya panno pana bhutesu so tena kammena evang samattena evang samadinnena kayassa vedang kayassa veda parang marana apayang duggating vinipatang nirayang upapajjati. No se kayassa veda parang marana apayang duggating vinipatang nirayang upapajjati. Sa se manussattang agacchati. Yatta yatta pacca jayati. Appayuko hoti. Appayuko samvattanika esa manava patipada. Yadidang panati pati hoti, luddho lohita pani hata pahate nibitto, adaya panno pana bhutesu. He manob, ei songsarot hono hono mila ba motte prani hottya guriya prani mari pelde on, lobi on, somane prani rokto loi at ranga habanai maranai ustad on ebong praniunor proti doya miya nei on. Tara sei hamani edikke guri sompadon gurinei moronor por obhayot, durgoti dukkot, osur lokot kimba norogot utponno ondoi. Jodi moronor por tara sidu sari obhayot no jinei manuj ejondoi, tahole tara olpo ayu ondi, ortat jadi muri jandoi. He manob, praniunor proti maya momotahin doya maya nei ole, somane dhorana, marana, habana, ei kormo loi jibon japon gorle, porojonme tara olpo ayu oinei jonmo dharon gorondi. Hajei dega jatte prani hottya goranai olpo ayu obar ekmatro karon. Idha pana manava ekacca itti va puriso va panati patang pahaya panati pata pati virato hoti nihita dando nihita satto lajji dayapanno sabba pana bhuta hitanukampi viharati. So tena kammena ebang samattena ebang samadinnena kayassa veda parang marana sugating saggang lokang upapajjati. No se kayassa veda parang marana sugating saggang lokang upapajjati. Sa se manuccattang agacchati. Yatta yatta pacca jayati. Digayuko hoti. Digayuka samvattanika esa manava patipada. Yadidang panati patang pahaya panati pata pati virato hoti. Nihita dando nihita satto lajji dayapanno sabba pana bhuta hitanukampi viharati. He manob, ei songsarot hono hono mile ba morot prani hottya no goron, bari no dhoron, ostro no dhoron, pabore lajan ebong bek praniunor proti doyalu on, mongol kamona goron. Tara sei hamani edikke guri sompadon gurinei moronor por sugoti sorgot jonmo ondoi. Jodi moronor por tara sorgot no jeinei manjor idu jonmo ondi, tahole tara idu dirgho ayu lab gorondi. He manob, praniunor proti doya porayon ole mongol kamona gurinei prani hottya kormo no gurinei sil palanai porojonme dirgho ayu guri jonmo dharon goronar ekmatro karon. Idha manava ekacca itti va puriso va sattanang vihetakha jatiko hoti panina va leddhuna va dandena va sattena va so tena kammena ebang samattena Evaṃ samādinnena kāyassa vedāparaṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. No ce kāyassa vedāparaṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati, sa ce manussatvaṃ āgacchati, yattha yattha pacchājāyati, bhabbabhādo hoti, bhabbabhādā saṃvattanikā esā mānavā paṭipadā, yadidaṃ sattānaṃ viheṭakajātiko hoti, pāṇinā vā laddhunā vā daṇḍena vā sattena vā. He manob, ei songsarot hono hono mila ba morot adedi dola melinei, bari marinei ba ostro loi pranigunore hosto lagan, dukko diyon, ottachar goron. Tara sei hamani dikka guri sompadon gurinei moronor por opayot, durgoti dukkot, osur hulot othoba norgot porondoi. Judi tara moronor pore sari opayot jonmo no oinei manuj ejondoi, tahole tara sangadik pirulle, bedigrosto, roga oinei jonmo grohon gorondi. He manob, attoi ida dola loi, mugol loi, ostro loi judi pranigunore dukko hosto lagan, tahole sei kormor phole jonmo ole manuj rogi bedigrosto on. Ei hormoi ekmatro rogi obar karon. Idha pana mānavā ekacco itthī vā puriso vā sattānaṃ aviheṭakajātiko hoti, pāṇinā vā laddhunā vā daṇḍena vā sattena vā, so tena kammena evaṃ samattena evaṃ samādinnena kāyassa vedāparaṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. No ce kāyassa vedāparaṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati, sa ce manussatvaṃ āgacchati, yattha yattha pacchājāyati, appavādo hoti, appavādā saṃvattanikā esā mānavā paṭipadā, yadidaṃ sattānaṃ aviheṭakajātiko hoti, pāṇinā vā laddhunā vā daṇḍena vā sattena vā. He manob, ei songsarot hono hono mila ba morot attoi dola loi, dondo ba ostro loi pranigunore dukko hosto no lagan, no maron. Tara sidikke hormo sompadon gurinei moronor por sugoti sorgot utponno ondoi. Moronor por judi tara sorgot jei no paron, tahole tara manuj ejondoi ebong manjo idu jonmo oinei nirogi ondi. He manob, attoi dola marin mugor ba ostro sostro loi judi pranigunore hosto laga no jai, tahole sei kormor phole jonmo olegi nirogi oi para jai. Iyanoi nirogi obar ekmatro haron. Idha mānavā ekacco itthī vā puriso vā khuddā no hoti upāyāsabahulo, appampi bhutto samāno abhisajjati, kuppati byāpajjati patiṭṭhiyati, kopañca dosañca apaccayañca pātukaroti, so tena kammena evaṃ samattena evaṃ samādinnena kāyassa vedāparaṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. No ce kāyassa vedāparaṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati, sa ce manussatvaṃ āgacchati, yattha yattha pacchājāyati dubbanno hoti, dubbannassaṃvattanikā esā mānavā paṭipadā, yadidaṃ khuddā no hoti upāyāsabahulo, appampi bhutto samāno abhisajjati, kuppati byāpajjati patiṭṭhiyati, kopañca dosañca apaccayañca pātukaroti. He manob, ei songsarot hono hono mila ba morot ragi o hutteri on. Ekkena hono ekkan hole tara rage agun on, holle udon. Rag hingsa onek din monot guri than, monot ragan. Pore sini manjore degan. Tara sei hamani grohon o sompadon gurinei moronor por opayot, durgoti dukkot, osur hule o norgot porondoi. Moronor por judi tara sari opayot no porinei manjo hule jonmo ondi, tahole tara dol nei ondi ebong dekte bisri ondi. He manob, rag gorana, hutteri ona, rage jare pai nanan harap hoda hona, palle palli gorana ebong rag hingsa onek din monot guri thana, ei somosto hamani gorle dol neiya bisri oinei jonmo oi pai. Idha pana manava ekacco itti va puriso va, akkodano hoti anupayasa bahulo, bahumpi bhutto samano na visajjati na kuppati, na vyapajjati na patittiyati, na kopanca dosanca appaccayanca patukaroti. So tena kammena ebang samattena ebang samadinnena kayassa veda parang marana sugating saggang lokang upapajjati. No se kayassa veda parang marana sugating saggang lokang upapajjati, sa se manuccattang agacchati, yattha yattha pacca jayati, pasadiko hoti, pasadika samvattanika esa manava patipada, yadidang akkodano hoti, anupayasa bahulo, appampi bhutto samano, na visajjati, na kuppati, na vyapajjati, na patittiyati, na kopanca dosanca appaccayanca patukaroti. Ei manob, ei songsarot hono hono mila ba morot rag nei, hutteri nei on. Tarare onek hoda holeyo tara rag no gurinei thei paron, o palle palli no goron. Rag hingsa onek din monot guri no than, monot no ragan, ebong hono jonore siyeni no degan. Tara ei somosto hamani sompadon gurinei moronor por sugoti sorgot jandoi. Judi tara sorgot no jeinei manjo hule jonmo ondi, tahole tara jidu jonmo dakki sat dol ondi, dekte tarare sundor dega jai, dol dega jai. He manob, iyanoi dol obar ekmatro kormo. Idha manava ekacco itti va puriso va, icchamanako hoti paralabha sakkara, garukara manana bandana pujanasu icchati, upaducchati icchang bandati, so tena kammena ebang samattena ebang samadinnena kayassa veda parang marana apayang duggating vinipatang nirayang upapajjati. No se kayassa veda parang marana apayang duggating vinipatang nirayang upapajjati, sa se manuccattang agacchati, yattha yattha pacca jayati, appesakko hoti, appesakka samvattanika esa manava patipada, yadidang icchamanako hoti, paralabha sakkara garukara manana bandana pujanasu icchati upaducchati icchang bandati. He manob, ei songsarot hono hono mila ba morot irsha porayon, ortat porbale dei no pariya on. Jara nahi onyo jonor lab sotkar, gourob, sonman, bondona, pujo pan, sigunore hingsa goron. Hingsa bose akros gurinei tarare dosi banan. Pore jate palet oi no paron, sei dukkiya sitto monot guri than. Tara ei somosto hingsamulok hamani sompadon gurinei moronor por opayot, durgoti dukkot, osur kule ba norgot porondoi. Judi tara sari opayot no porinei manuj ejondoi, tahole tara sigon poribarot jonmo ondi. He manob, ei somosto hingsamulok hamani gorle sigon poribar lab goranar ekmatro karon. Idha pana manava ekacco itti va puriso va, anicchamanako hoti paralabha sakkara, garukara manana bandana pujanasu, na icchati na upaducchati na icchang bandati. So tena kammena ebang samattena ebang samadinnena kayassa veda parang marana sugating saggang lokang upapajjati. No se kayassa veda parang marana sugating saggang lokang upapajjati, sa se manuccattang agacchati. Yattha yattha pacca jayati, mahesakko hoti. Mahesakka samvattanika esa manava patipada. Yadidang anicca manako hoti. Paralabha sakkara garukara manana bandhana pujana su na icchati, na upaducchati, na icchang bandhati. He manob, ei songsarot hona hona mile ba morot irshahin, hingsahin on, onyo jonor lab sotkar, gourob, sonman, bondona o puja lab gocche manjore hingsa no goron, hingsa bosi akros gori dosi no banan ebong irsha chitto poson no goron. Tara ei sokol hamani dicche guri sompadon gurinei moronor por sugoti sorgot utponno ondoi, sorgot jan. Judi sorgot no jeinei manuj ejondoi, tahole tara mahaporibar lab guri parondi. He manob, mahaporibar lab guribar iyanoi ekmatro karon. Idha manava ekaccho itti va puriso va, na data hoti samanassa va brahmanassa va, annang panang vattang yanang, mala gandha vilepanang, seyya vasata padipayang, so tena kammena evang samattena, evang samadinnena, kayassa bheda parang marana, apayang duggating vinipatang nirayang upapajjati. No se kayassa bheda parang marana, apayang duggating vinipatang nirayang upapajjati. Sa se manuccattang agacchati. Yatta yatta pacca jayati, appabhoga hoti. Appabhoga samvattanika esa manava patipada yadidang na data hoti, samanassa va brahmanassa va, annang panang vattang yanang, mala gandha vilepanang, seyya vasata padipayang. He manob, ei songsarot hono hono mile ba morot odata on, dan no goron. Tara sramon ba brahmonore bhat, pani, habor subor, gari gora, tumbaj, tel, suno, powder, bisinar habor, hat, palong, batti hissu dan no goron. Tara sei hamani edikke guri sompadon gurinei moronor por opayot, durgoti dukkot, osur hule o norgot porondoi. Judi sari opayot no purinei manuj ejondoi, tahole tara hub guribo nikristo hino hulot jonmo ondi. He manob, sramon brahmonore hono ekkan jinis dan no goronai olode guribo hule jonmo onar ekmatro karon. Idha pana manava ekaccho itti va puriso va, data hoti samanassa va brahmanassa va, annang panang vattang yanang, mala gandha vilepanang, seyya vasata padipayang, so tena kammena evang samattena, evang samadinnena kayassa bheda parang marana, sugating saggang lokang upapajjati. No se kayassa bheda parang marana, sugating saggang lokang upapajjati. Sa se manuccattang agacchati. Yatta yatta pacca jayati, mahabhogo hoti. Mahabhogo samvattanika esa manava patipada. Yadidang data hoti, samanassa va brahmanassa va, annang panang vattang yanang, mala gandha vilepanang, seyya vasata padipayang. He manob, ei songsarot hono hono mile ba morot data on, dan goron. Tara sramon ba brahmonore bhat, pani, habor subor, gari, tel, powder, hat, palong, chair, table, ei somosto jinisseni dan goron. Tara ei somosto hamani gurinei moronor por sugoti sorgot jandoi. Ar sorgot no jeinei judi manuj ejondoi, tahole tara jidu jonmo ondi, sidu hub thaoiya dhoni mahabhog sompottisali manjor gorot jonmo ondi. He manob, sramon brahmonore je hono jinis dan goronai porokale dhoni gorot jonmo onar ekmatro karon. Idha manava ekaccho itti va puriso va, thaddo hoti atimani, abhivadetabbang na abhivadeti, paccuttatabbang na paccutteti, asanarahassa na asanang deti, maggarahassa na maggang deti, Sakkātabbaṃ na sakkāroti, garūkātabbaṃ na garūkāroti, mānetabbaṃ na māneti, pūjetabbaṃ na pūjeti, so tena kammena evaṃ samattena evaṃ samādinnena kāyassa vedha paraṃ maraṇa apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. No ce kāyassa vedha paraṃ maraṇa apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati, sa ce manussattvaṃ āgacchati, yattha yattha paccāyāti, nisākulīno hoti, nisākulīnā saṃvattanikā esā mānavā paṭipadā, yadidaṃ thaddo hoti, atimānī, abhivādetabbaṃ na abhivādeti, paccuttātabbaṃ na paccutteti, āsanārahassa na āsanaṃ deti, maggarahassa na maggaṃ deti, sakkātabbaṃ na sakkāroti, garūkātabbaṃ na garūkāroti, mānetabbaṃ na māneti, pūjetabbaṃ na pūjeti. Hei manob, ei songsarot hono hono mile ba morot gorbo goron, ohongkari on. Tara salam guribar joggo manjore salam no goron. Daribar joggo manuj ette no daran. Bojibar jaga dibar joggo manjore bojibar jaga no duon. Pot dibar joggo manjore pot sari no duon. Sonman gourob guribar manjore sonman gourob no goron. Manjo unjo o puja guribar joggo manjore manjo unjo no goron o no manon, no pujon. Tara sei kamani sompadon gurinei moronor por opayot, durgoti dukkot, osur logot ba norgot porondoi. Judi sari opayot no jeinei tara manuj ojondoi, tahole tara manjo idu hub nicho hino hulo jonmo ondi. He manob, attogorbo o ohongkar gurinei salamor joggore salam no gorana, daribar joggo manujette no darana, bojibar jaga dibar joggo manjore jaga no dena, pot dibar joggo manjore pot sari no dena, sonman gourob guribar joggo manjore sonman gourob no gorana, manyo gunyo o puja guribar joggo manjore manyo gunyo no gorana o puja no gorana. Karone nijo hulot, hino hulot jonmo obar ekmatro karon. Idha pana mānava ekacco itthi vā puriso vā, athaddo hoti anatimānī, abhivādetabbaṃ abhivādeti, paccuttātabbaṃ paccutteti, āsanārahassa āsanaṃ deti, maggarahassa maggaṃ deti, sakkātabbaṃ sakkāroti, garūkātabbaṃ garūkāroti, mānetabbaṃ māneti, pūjetabbaṃ pūjeti. So tena kammena evaṃ samattena evaṃ samādinnāna kāyassa vedha paraṃ maraṇa sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. No ce kāyassa vedha paraṃ maraṇa sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati, sa ce manussattvaṃ āgacchati, yattha yattha paccāyāti, uccākulīno hoti, uccākulīnā saṃvattanikā esā mānavā paṭipadā. Yadidaṃ athaddo hoti anatimānī, abhivādetabbaṃ abhivādeti, paccuttātabbaṃ paccutteti, āsanārahassa āsanaṃ deti, maggarahassa maggaṃ deti, sakkātabbaṃ sakkāroti, garūkātabbaṃ garūkāroti, mānetabbaṃ māneti, pūjetabbaṃ pūjeti. Hei manob, ei songsarot hono hono mile ba morot mon gom o ohongkar nei on. Tara salam guribar joggo manjore salam goron, daribar joggo manujotte daran, thiyan, bobar jaga dibar joggo manjore bojibar jaga diyon, pot dibar joggo manjore pot sari diyon, sonman gourob guribar joggo manjore sonman gourob goron, manyo gunyo o puja guribar joggo manjore manon ebong puja goron. Tara sei hamani edikke guri sompadon gurinei moronor por sugoti sorgot jandoi. Ar judi sorgot no jinei manuj odondoi, tahole tara jidu jonmo ondi, hub uccho hulot, dangor dhoni manjo idu jonmo ondi. He manob, nijor monan judi gom ole, ohongkar nei ole, selam guribar joggo manjore selam gorle, daribar joggo manujotte darile, bobar jaga diyare bobar jaga dile, pot dibar joggo manjore pot sari dile, sonman gourob guribar joggo manjore sonman gourob gorle, manyo gunyo o puja guribar joggo manjore manile ebong puja gorle hub uccho bongsot jonmo lab guri para jai. He manob, ei somosto hormoyoi uccho dhoni dangor hulot jonmo obar ekmatro karon. Idha manava ekacca itti va puriso va samanang va brahmanang va upasaṅkamitvā na paripucchitā hoti, kiṃ bhante kusalaṃ, kiṃ akusalaṃ, kiṃ sāvajjaṃ, kiṃ anavajjaṃ, kiṃ sevitabbaṃ, kiṃ na sevitabbaṃ, kiṃ me kariyamānaṃ dīgharattaṃ ahitāya dukkhāya hoti, kiṃ vā pana me kariyamānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya hotīti. So tena kammena evaṃ samattena evaṃ samādinnena kāyassa vedaparaṃ maraṇa apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. No ce kāyassa vedaparaṃ maraṇa apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati, sa ce manussatvaṃ āgacchati, yattha yattha paccajāyati, duppayo hoti, duppayasambhattanikā esā manava paṭipadā, yadidaṃ samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā paripucchitā hoti, kiṃ bhante kusalaṃ, kiṃ akusalaṃ, kiṃ sāvajjaṃ, kiṃ anavajjaṃ, kiṃ sevitabbaṃ, kiṃ na sevitabbaṃ, kiṃ me kariyamānaṃ dīgharattaṃ ahitāya dukkhāya hoti, kiṃ vā pana me kariyamānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya hotīti. He manob, ei songsarot hono hono mile ba morot, sramon brahmono idu jinei, hono ekkan pujor no gorondoi. Bhante, kusol hi, okusol hi, dos hi, nirdos hi, hi achoron gorana dorkar, hi achoron gorana usit noi, hondukcha ham gorle mor dirghokal jabot onisto dukko obo, ebong hondukcha ham gorle mor dirghodin suk obo, mongol obo, edikke guri pujor no gorondoi. Tara moronor por sari upayot, durgotit, osur hulot ba norgot porondoi. Judi moronor por tara sari upayot no porinei manuj ejondoi, tahole tara duspraggo ba bul oinei jonmo ondi. He manob, ei somosto kusol okusol pujor no goranai olode buddhi neiya boga guri jonmo obar ekmatro karon. Idha pana manava ekacca itti va puriso va samaṇaṃ va brāhmaṇaṃ va upasaṅkamitvā paripucchitā hoti, kiṃ bhante kusalaṃ, kiṃ akusalaṃ, kiṃ sāvajjaṃ, kiṃ anavajjaṃ, kiṃ sevitabbaṃ, kiṃ na sevitabbaṃ, kiṃ me kariyamānaṃ dīgharattaṃ ahitāya dukkhāya hoti, kiṃ vā pana me kariyamānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya hotīti. So tena kammena evaṃ samattena evaṃ samādinnena kāyassa vedaparaṃ maraṇa sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. No ce kāyassa vedaparaṃ maraṇa sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati, sa ce manussatvaṃ āgacchati, yattha yattha paccajāyati, mahāpayyo hoti, mahāpayyasaṃvattanikā esā manava paṭipadā, yadidaṃ samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā paripucchitā hoti, kiṃ bhante kusalaṃ, kiṃ akusalaṃ, kiṃ sāvajjaṃ, kiṃ anavajjaṃ, kiṃ sevitabbaṃ, kiṃ na sevitabbaṃ, kiṃ me kariyamānaṃ dīgharattaṃ ahitāya dukkhāya hoti, kiṃ vā pana me kariyamānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya hotīti. He manob, ei songsarot hono hono mile ba morot, sramon brahmon idu jinei pujor gorondoi, bhante kusol hi, okusol hi, sodos hi, nirdos hi, hi achoron gorana gom, hi achoron gorana usit noi, hon ham gorle mor dirghokal onisto obo, dukko obo, ebong hon haman gorle mor dirghodin suk obo, mongol obo. Tara sei hamani sompadon, sidikke guri sompadon gurinei moronor por sugodi sorgot jonmo ondoi. Judi sorgot no jinei manuj ejondoi, tahole tara mohagyani, proggaban, buddhiman oinei jonmo ondi. He manob, sramon brahmonottun ei somosto kusol okusol proshno ani janibatte ai pujor gorle tara jonme jonme gyani, buddhiman oinei jonmo grohon gorondi. Ei punyo hamani goronai proggaban gyani obar ekmatro haron. Iti kho mānava appayūko saṃvattanikā paṭipadā appayūkataṃ upaneti. Dīghāyukā saṃvattanikā paṭipadā dīghāyukataṃ upaneti. Vabbavādā saṃvattanikā paṭipadā vabbavādataṃ upaneti. Appavādā saṃvattanikā paṭipadā appavādataṃ upaneti. Dubbaṇṇā saṃvattanikā paṭipadā dubbaṇṇataṃ upaneti. Pasādikā saṃvattanikā paṭipadā pasādikataṃ upaneti. Appesakkā saṃvattanikā paṭipadā appesakkataṃ upaneti. Mahesakkā saṃvattanikā paṭipadā mahesakkataṃ upaneti. Appabhogā saṃvattanikā paṭipadā appabhogataṃ upaneti. Mahābhogā saṃvattanikā paṭipadā mahābhogataṃ upaneti. Nīcakulīnā saṃvattanikā paṭipadā nīcakulīnataṃ upaneti. Uccakulīnā saṃvattanikā paṭipadā uccakulīnataṃ upaneti. Duppaññā saṃvattanikā paṭipadā duppaññataṃ upaneti. Mahāpāyā saṃvattanikā paṭipadā mahāpāyataṃ upaneti. Kammassakā mānavā sattā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Kammaṃ satte vibhajati yadidaṃ hīnappaṇītatāyāti. O he manob, edikke guri olpo ayu oide hamani gorle olpo ayu lab oi, dirgho ayu oide hamani gorle dirgho ayu lab oi, agatte pira oide hamani gorle agatte pira oi, nirogi oide ham gorle nirogi oi, dol nei oide ham gorle dol nei oi, dol oide hamani gorle dol oi, goro manuj hom oide ham gorle goro manuj hom on, goro manuj bej oide ham gorle goro manuj bej on, gorib oide ham gorle gorib, dhuni oide ham gorle dhuni oi, nijo hulot jonmo oide ham gorle nijo hulot jonmo oi, uccho hulot jonmo oide ham gorle uccho hulot jonmo oi, bul bedoma oide ham gorle bul bedoma boba oi, ebong salak pondit oide ham gorle salak pondit buddhiman oi para jai. He manob, hormanoi praniunor nijosso nijor, praniun hormor odhikari, hormoi jonmo uba baje de, hormanoi bondhu ebong hormanoi thebar jaga, kaje dega jatte hormanei praniunore sigon gore, dangor gore. Evaṃ bhūtesu vo mānavo todeyyo bhūtva bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkhantaṃ bho Gotama, abhikkhantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchānaṃ vā vivareyya, mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekaparyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu, accatagge panupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Bhogoban Buddho idikke guri hole, Todiyo Brahmonor puo Subho Manobe Bhogobanore holode, "He Bhogoban Gotom, hub acchorjo Gotom, hub acchorjo. Jemon Bhogoban Gotom got punri pilare ujunye mukche gora jiye, dakke jinis utte gora jiye, pod hariye manjore pod degei de jiye, sokpor manje jinis degibatte andarot batti jalei de jiye, edikke guri he Probhu Gotom, nanan babotte guri dhormo bujei dile, ekke mui Bhogoban Goutomor asroy longor, tui prochar gojje dhormor asroy longor, ebong bhikkhu songhor asroy longor, Probhu Goutom."